E tusa mea tonu na tutupolo tusia tusia mamona o sasi mulmau ya Yesu Keriso. Ia whamanui na lawa suafa o le tua, ma ia e manuia. Ona e pei olo e ola. Sa au vai fo i lo tongi ola. Ma o le a fio mai o ia. Ma whanau mai se whawhine. Ma o le a ia tongi ola ina tangata uma. O e tali tonu ilo na suafa. Ia tua e. O te whawtaia te oe mo mea ua e whaia mo le neinu. Oh mai, e auna tu va ai le mano le tua. O tupu me masiopo. O lo sei fuori tupu. O mai, e auna tu va ai. O mai matanga i le mano le tua. O feoti la tau. O se sani fai. O se mea lenga tele ua o mai lunga le tupu muna nainga. O na ua ia whanova le sani fai le nuu. Wa mai e tupu le nei le anga lona au ainga. Ona sa ia fasiotia ana au auna. O le tangata le nana fasiotia lo uso. O ia le anganga sili. O ia se perfetta. Na awina mai le tua. O ia se sau ai. Ua awina mai e sani fae e wha mafatia i tātou. E Yesu whamanuina, o le lawe hae au mai se o li mtautia. E le atua whamanuina, ia e alofa mutumuti vale mai le nei nuu. O le tangata le nei o le atua. Masa ia o mai me tele ia tea. Sa ia o mai ia tea ue winga i le fuafuanga o le lalolangi. Ma le pa u o le tangata. Sa ia o mai e winga i le fio mai o le whaaola. Ua o wa ai lo whaaola. Ma ua suia lo loto. Whaape fo'i a te au. I tatou wa o atu i tangata i mea ale atua. Ma sa whaapeo na a matau ngā luenga leli i tutono salamana. Sa whaapeo na a matau na lingi fo leli i lo nanganga i lungo i lātou. Ma ua tātou wa ai, ua whaalo lo mailo na au tangata o ma oe salamo ma tai tonu i lo na swafa.